Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ахырхарҭақәа жәпакы рыҟны аусеицуразы еиқәышаҳаҭхеит Аԥсни Ҟрыми реиҳабыра абжьаратә комиссиақәа актәи реилатәара. Амцакразы ашәарҭа рыҟоуп, аҳәынҭ стандарт. Очамчыратәи ашкол аҟны афымцатә цәаҳәақәа рҭагылазаашьа гәарҭеит. Гәыразыла афонд «Ашана» акциа ҿыц хацнаркит. Иахьа Аҟәа имҩаԥысит Аԥсны аҳәынҭқарреи Ареспублика Ҟрыми реиҳабыра абжьаратә комиссиа актәи аилатәара. Уи иалагаанӡа иалахәыз ашәҭқәа шьҭарҵеит аҳҭнықалақь аҿы игылоу аԥсадгьыл ахьчараан иҭахаз рбаҟа амҵан. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсни Ҟрыми реиҳабыра рхаҭарнакцәа аицәажәара иалагеит 2014 шықәса рзы адгьылбжьахаҿы имҩаԥгаз ареферендум ашьҭахь. Усҟан Ҟрым иқәынхоз рыбжьы рҭиит Украина иалҵны Урыстәылаҟа ахынҳәразы. Аиҳабыра абжьаратә комиссиа аилатәара аартуа Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Даур Аршба иҳәеит, ҳреспублика ауааԥсыра ари ахҭыс ргәы хыҭ-хыҭуа ишазыԥшыз атәы. В Абхазии за этими событиями следили очень внимательно и пристально. 18 марта 2014 года состоялось подписание международного договора о принятии в состав Российской Федерации Республики Крым. Этот акт ознаменовал завершение процесса воссоединения России и Крыма. В Абхазии все эти события расценили как восстановление исторической справедливости. Даур Аршба убасгьы иазгәеиҭеит 2015-16-тәи ашықәсқәа рзы Аԥсни Ҟрыми реиҳабыра рнапхгаҩцәа реицәажәарақәа ишрылҵшәахаз аиҳабыра абжьаратә комиссиа аԥҵара. Георги Мурадов, Ҟрым аиҳабыра рхантәаҩы ихаҭыԥуаҩ, Ҟрым Урыстәыла Ахада иҟны еснагьтәи ихаҭарнак, акомиссиа ацхантәаҩы, Аԥсны дырдыруеит, иаргьы ибзианы идыруеит ҳҳәынҭқарра аҭоурых. Всё, что мы вместе с вами делаем, делаем от души. От души, потому что приезжаем в страну души. Апсны — это, чтобы мои коллеги тоже знали, это страна души. И здесь нужно всё делать от души, от чистого сердца, тогда всё получается. У нас юбилейное заседание. 2500 лет назад из Тавриды в Диоскурию приплыли первые аргонавты. Так что установление отношений мы можем праздновать вот в таких объёмах. Нам весь мир может позавидовать. Георги Мурадов убасгьы иҳәеит Аԥсни Ҟрыми иааиуа ашықәсазтәи русеицура аплан шышьақәыргылоу. Аиҳабыра абжьаратә комиссиа аилатәараҿы ақалақь Иалта ахада Алексеи Чепланови Гагра араион аиҳабы Геннади Сыҷанааи ҩганктәи аимадара рыбжьаҵаразы аиқәышаҳаҭра рнапы анырҵеит. Ахәашаҽны иазгәаҭоуп Аԥсни Ҟрыми ахәаахәҭра, аекономикатәи, анаука-техникатәи, агуманитартәи усхкқәа 2018-2021 шықәсқәа рзы рырҿиаразы ауснагӡатәқәа рплан анапаҵаҩра. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Анаҩс Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Георги Мурадов дидикылеит. Ҟрыми инеизакны Урыстәылатәи Афедерациеи ҳареи ҳаизыҟазаашьақәа краҵанакуеит ҳара ҳзы. Аекономикатә усеицура аҿиаразы алшарақәеи аимадарақәеи рырҭбаара аидгылара раҳҭоит. Еицаҳзеиԥшу акомиссиа анапхгараҿ шәыҟазаара уи аҟны ицхыраагӡоуп ҳәа азысыԥхьаӡоит ҳәа азгәеиҭеит Рауль Ҳаџьымба асас диидкыло. Георги Мурадов атәыла ахада иҭабуп ҳәа иеиҳәеит адкыларазы. Ҳара иаҳҭахуп ҳҳәынҭқаррақәеи ҳажәлари ирыхәаша, рыбзазаратә ҭагылазаашьа еиӷьызтәыша аусқәа ҟаҳҵарц. Абри аҩыза агәҭакқәа ҳаманы ауп ҳшааз шәара шәахь, иҳәеит Георги Мурадов. Аиԥылара ахыркәшамҭазы агәаларшәагатә ҳамҭақәа еимырдеит. Санкт-Петербургтәи абыжьбатәи жәларбжьаратәи акультуратә форум аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистр Эльвира Арсалиеи Урыстәылатәи Афедерациа акультура аминистр Владимир Мединскии 2019 шықәса рзы аусеицуразы аплан рнапы аҵарҩит. Ари аиқәшаҳаҭра иалнаршоит ҳаԥхьаҟа аҩганк ркультуратә еимадарақәа рырҿиара. Иааиуа ашықәсазтәи аусмҩаԥгатәқәа рплан аҿы иарбоуп атеатртә, амузыкатә коллективқәа ргастрольқәа реимдара, иара убас ацәыргақәҵақәа наҟ-ааҟгьы реиҿкаара. Акрааҵуеит Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театри аҳәынҭқарратә аҿартә театри рыбжьара аимак-аиҿак ыҟоуижьҭеи. Ари азҵаара аҭыԥ ақәҵаразы иаԥҵаз аиҳабыратә комиссиа иаднакылаз аӡбамҭала, аԥшьаша Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аспектакльқәа анықәнаргыло иамшуп. Аҿартә театр акәзар, урҭ ирзалхын ашәахьа, аха аҳәынҭқарратә аҿартә театр ари аӡбамҭа иақәшаҳаҭӡам. Дара ирыԥхьаӡоит ашәахьа адунеи зегьы аҿы атеатр иамшӡам ҳәа, убри инамаданы Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр ахыбра аҿаԥхьа аҿартә театр аусзуҩцәа еизеит. Аҳәарагь ҟарҵоит ашәахьа ацынхәрас аԥшьаша рспектакль иамшны ирзалхырц. Уи азы, излеилкаахаз ала, Аԥсны аԥыза-министри акультура аминистрреи рҿы ацәажәарақәа цоит. Макьаназы ари аус аганахьала аӡбамҭа рыдрымкылаӡац. Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аиҳабы Нодар Ҷанба аҵыхәтәантәи аамҭазы аҩ-театрк рыбжьара ишьақәгылаз аҭагылазаашьа ахҳәаа азыҟаиҵеит. Иахьа ҳаспектакль иҟоу иаԥырхагахоит абри аҿар ртеатр абас рхымҩаԥгашьа. Ас ҟауҵар ҟалаӡом аҳәынҭқар аҟны. Аԥсуа театр абра закәанла, абра, абри аҩнаҭа иҩноу аԥсуа театр заҵәык ауп. Аҿар ртеатр уи даҽа театр труппоуп, уи даҽа театрк ауп зынӡа. Уи аурыс театр еиԥш, Тҟәарчалтәи атеатр, абарҭ аҳәынҭқарратә театрқәа ыҟами ԥшьба, абас хазы-хазы иҟоу атеатрқәа роуп. Уи дара, иахьшԥасҳәари, аҿар ртеатр дара ирымоуп рыҩны арепетициақәа ахьыҟарҵо, егьи абри центр Абаза ҳәа иахьыҟоу. Аха дара ирҭахуп ара ҳатеатр аҿгьы мчыбжьык знык иқәгыларатәы. Ҳара мап ҳамкӡеит, мап ҳкыргьы ҟалоит, избанзар ари ҳара ҳатруппа даараӡа идууп, ҳара хҩык арежиссиорцәа ҳамоуп, ҳапрограмма даараӡа идууп, аха даргьы аԥсуа театр ами нас, аҿартә театр, уи азын ашәахьы шәаҳҭоит ҳәа еибаҳҳәеит ус, акомиссиа ирыӡбеит ус, апрезидент, апремиер-министр, абас зегьы ирыӡбеит, аха дара ақәшаҳаҭӡам. Аха сара еиҭа сазыхынҳәыр сҭахуп. Аҳәынҭқарра са сақәшаҳаҭу, са исҭаху, егьи иҭаху ҳәа иҟалаӡом. Аҳәынҭқарра иаднакылаз ақәҵа ҳара инаҳагӡароуп, ҳазусҭазаалак. Аҳәынҭқарратә ҿартә театр аиҳабы Аслан Ианыкьа ателехәаԥшра ииҭаз аинтервиу аҿы иҳәеит, аҳәынҭқарратә драматә театр аиҳабы Нодар Ҷанбеи аспектакль дырбаразы ирыдигалаз амшқәа изрықәшаҳаҭым атәы. Ҳара иаҳҳәеит ахәашеи ашәахьеи еиҳадрымгыларц, избанзар ахәаша, ишыжәдыруа еиԥш, ара Аԥсны, Аҟәа, нас амш кьаҿуп, ахәаԥшцәа реидкылара уадаҩхоит, рызегьы ма ақыҭақәа рышҟа ицоит, рхатә усқәа рышҟа ицоит, ахәаша даара иманшәалаӡам азыҳәан иҳадшәымгалан иаҳҳәан, уигьы дақәшаҳаҭхеит. Ашәахьы иҳәан, ашәахьгьы адунеи зегьы еицырдыруа аԥсшьара мшоуп, дара адраматә театргьы ԥсшьара мшны ирымоуп. Есқьынагьы ашәахьыла аҟаҵара цәгьоуп, уигьы ҳадшәымгалан ҳанаҳҳәа, аҩаша аҿы ҳазааит. Уи анаҩсангьы даҽа зҵаарак сымоуп, иҳәеит. Абри аҩаш ҳәа еибаҳҳәаз алҵӡом, аҩашагьы аԥшьашагьы ҳара иаҳҭахуп, иҳәеит. Аҩашеи аԥшьашеи шәа ишәҭахызар, ма ахашагьы иалҵӡом, иҳәеит. Нас аҩашеи ахашеи аԥшьашеи иалымҵуазар, ҳара шәахьеи ахәашеи ҳадшәымгалан ҳаибаҳҳәахьеит, уи ишԥаанаго ҳәан, уи нас сара сколлектив ауп, ус ишырҭаху ауп, абас ауп ишыҟоу ҳәа. Нас ус еиԥш иӡбны шәгәы иҭазар, ҳара аԥшьаша ҳара ишҳамшу иаанхааит, егьырҭ амшқәа шәа ишшәымоу еиԥш иҟазааит ҳәа, убас еиԥш аицәажәара ҳалагеит. Ҷанба нас аиқәшаҳаҭра абжьаҳҵап аниҳәа, ҳаргьы еиӷьаҳшьеит. Иаҳзааишьҭит аиқәшаҳаҭра. Аиқәшаҳаҭраҿы иануп ашәахьы арбаны иҟаиҵеит. Ашәахьы ҳара ҳшақәшаҳаҭым идыруан. Нас ус ҳабжьаркит, нас шәаргьы шәалаганы аҭак ҟашәҵа, аиқәшаҳаҭра шәара ишышәҭаху еиԥш. Абри аԥшьаша иауазар иаҳзыншәыжь, иамузар аҩаша. Аҳәынҭқарратә стандарт афымца хылаԥшратәи атехника хылаԥшратәи адепартамент ахаҭарнакцәа агәаҭарақәа мҩаԥыргеит Очамчыратәи аҩбатәи абжьаратә школаҿ. Аинспекторцәа араҟа иҟарҵаз алкаақәа ирызкуп Алиас Қәарсаиа иазирхиаз анҵамҭа. Фома Ешба ихьӡ зху Очамчыратәи аҩбатәи абжьаратә школ ргылан ахархәарахь ирыҭан 1963 шықәсазы. Ахыбра иамоу афымца цәаҳәақәа ракәзар, убри аахыс ирмыԥсахӡацызт. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалагаанӡа араҟа акласстә уадақәа аӡынтәи аамҭазы идырԥхон ӡыршыла. Афымца цәаҳәақәа ракәзар, ирымаз ахархәара маҷын. Аха аибашьра ашьҭахь аҭагылазаашьа шьаҭанкыла аҽаԥсахит. Аусурақәа ирҟәаҵит ӡыршыла ауадақәа зырԥхоз амаругақәа. Убри аҟынтә ииасын афымцатә рԥхагақәа рахь. Иазгәаҭатәуп ашкол злеиқәыршәоу афымца цәаҳәақәа рымчхара шмаҷу, убри азы лассы-лассы ишҿыблаауа. Аҵара аминистр ихаҭыԥуаҩ Медеиа Иван-иԥҳа Ченгелиа дааит, араион ахада Гиви Хонел-иԥа ара дыҟоуп, нас ҳаргьы аҵара аҟәшаҟынтәи ҳаҟоуп, зегьы абра ҳаицәажәан, дара иааз аспециалистцәагьы ус иҳадырҵеит ҳара, иҳарацәоуп уажәшьҭа, аха ахәыҷқәа рызҵаара, арҭ 400-ҩык ахәыҷқәа зегьы уманы егьырҭ ашколқәа рахь узцом. Сара исызҳәаӡом уажәы, иахьа иалагоит мызкала, ҩымз рыла ихдыркәшоит ҳәа. Ари уадак акәым, шьаҭанкыла зегьы ԥсахтәуп. Аусутә рацәаны иҟоуп. Убри аҟынтә ҳара ҳхы неилаҵаны ҳаицәажәоит уажәшьҭа ахәыҷқәа. Ҳразҵаауеит дара убри иалагаран иҟоу шаҟа рыла рыҽрызҭагӡои. Уи зегь акәым, аха абас хәҭа-хәҭала ишырҳәо еиԥш, етап-етапла. Афымца хылаԥшратә департамент аусзуҩцәа имҩаԥыргоз агәаҭарақәа иаадырԥшит араҟа аамҭа кьаҿк иалагӡаны афымца лашара арцәара шахәҭоу. Идыруа усуп усҟан ашкол аамҭала аркра шақәшәо. Убри аан иҳәатәуп араҟа аҵара зҵо 400-ҩык ахәыҷқәа ахьеихыршо аҭыԥқәа шыҟам. Еиҳаракгьы ашәарҭара ацуп ашкол ахыбра аҩныҵҟа иҩнагылоу афымца еихшарҭатә ҭыԥ, зегь раԥхьаӡагьы иԥсахтәны иҟоу иароуп. Состояние электропроводки очень критическое, небезопасное. Мы даже рассматривали варианты об отключении. Но учитывая то, что учащихся очень много, 450 детей, мы не можем обесточить и оставить детей, как бы, без места учёбы. И совместно с представителями очамчирских РЭС, представителями Министерства образования сделали такой итог. У нас была очень долгая дискуссия, и пришли к общему знаменателю, к такому, что на сегодняшний день мы не обесточиваем, отключение будет завтра Очамчирским РЭС. Дали им кратчайшие сроки на устранение всех этих неисправностей и замечаний. То есть с завтрашним днём они будут менять главный распределительный щит, по завершению которого мы приедем и также примем, проверим, соответствует ли нормам безопасности или нет. Параллельно будут производить работу по замене всей электропроводки. Агәаҭарақәа ахьымҩаԥыргоз ашкол иара убасгьы иаҭааит Очамчыра араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Гиви Допуеи аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр ихаҭыԥуаҩ Медеиа Ченгелиаԥҳаи. Гиви Допуа иазгәеиҭеит ашкол аҟны иҟоу аҭагылазаашьа атәы уаҵәыҵәҟьа атәыла анапхгара рҟынӡа ишнаиго. Убри аан иҳәеит мчыбжьык иалагӡаны афымца еихшарҭа ҭыԥ аԥсахра шалыршахо. Анаҩс етап-етапла ашкол аихагылақәа рҿы афымца цәаҳәақәа рыԥсахра рыҽшазыркуа. Аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр ихаҭыԥуаҩ Медеиа Ченгелиаԥҳа иазгәалҭеит аусурақәа иахьынӡалшо ала аҵаратә процесс иаԥырхагамкәа рымҩаԥгара ахәҭаны ишылыԥхьаӡо, аурокқәа рсиа аиҭакрақәа алагалатәхаргьы. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥҵара 15 рзы агәыҳалалратә фонд «Ашана» амшира азгәанаҭоит. Убри инамадан имҩаԥган афонд ахаҭарнакцәа злахәыз апресс-конференциа. Уаҟа дара иҟарҵеит 7 шықәса ирылагӡаны афонд инанагӡахьоу аусурақәа реихшьаалақәа. Убасгьы еиҵырган жәларбжьаратәи агәыҳалалратә проект ҿыц «Гәыразыла» зыхьӡу. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Агәыҳалалратә фонд «Ашана» амшира аҽны иӡырнагаз жәларбжьаратәи апроект ҿыц «Гәыразыла» хырхарҭас ишьҭнахит ҳтәыла анҭыҵ аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара. Урҭ рҿы идырҳауа аԥарақәа зегь ахәыҷқәа рыхәышәтәразы афонд иахыԥхьаӡалалахоит. Агәасахьа змоу апроект асимвол акәзар, уи еиҭаҵлоит. Ҳара иҳархиеит агәыҳалалратә акциа, «Гәыразыла» ҳәа иахьӡаҳҵеит. Уи акциа иамоуп иара ахатәы символ. Убри асимвол иҳархиеит напык аҟынтәи даҽа напык ахь ицо, знапаҿы иҟало ари асимвол убыс иҳаиҭоит ажәа, иара агәыҳалалратә акциак шымҩаԥиго, аԥара иахыԥхьаӡалахо афонд ахь иишьҭуа. Ари апроект хықәкыс иаман Аԥсны анҭыҵ иаҳгарц еиԥш, аха ҳара ҳАԥсны аҩныҵҟа ҳҭыҵаанӡа ҳара ҳауаажәлар иҳамҵарԥааитгьы сҳәар алшозар акәхап абри агәы. Раԥхьаӡа ари акциа зыбжьы ақәзыргаз Гагратәи ахәыҷтәы хореографиатә ансамбль Гагрыԥшь ауп. Иазгәаҭатәуп ари ансамбль еснагь хәыда-ԥсада аконцертқәа шымҩаԥнаго, аха ари апроект рҽахьаладырхәуа инамаданы, ԥхынҷкәын 8 рзы Москва имҩаԥыргараны иҟоу аконцерт ахь абилеҭқәа ирыҭныҵуа аԥарақәа шьҭхоит ахәыҷқәа рыхәышәтәрахь. Ансамбль асахьаркыратә напхгаҩы Ҭенгиз Какубаа иҳәеит, ари агәыҳалалратә ус аҿы рлагала аҟаҵараз алшара ахьроуз гәахәарыла ишрыдыркылаз. Гәыҳалалра даараӡа иаҵанакуа рацәоуп. Схәыҷқәагьы саргьы ансамбль иахьа гәык-ԥсыкала иҳадаҳкылоит ари аҩыза аҵакы ӷәӷәа змоу аус. Излаҳалшо ала, иҳалшо зегь ҟаҳҵоит, еиҿаҳкаауеит иԥшӡаны, ибзианы. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп аҭаацәагьы, ахәыҷқәагьы сара сансамбль аҿы аус зуа. Убасгьы апресс-конференциаҿы иазгәаҭан ҳаԥхьаҟа апроект аҽалархәраз агәаҳәара шаадырԥшыз ахәыҷтәи хореографиатә студиа Иааирума акәашаҩцәа. Згәабзиара уашәшәыроу Аԥснытәи ахәыҷқәа рыхәышәтәра хықәкыс измоу агәыҳалалратә фонд Ашана аус ауеижьҭеи ацхыраара роухьеит аӡәырҩы. 7 шықәса ирылагӡаны еиуеиԥшым ачымазарақәа идыргәамҵуаз ахәыҷқәа зыхә цәгьоу ахәышәтәра ҷыдақәа ирхысуан Урыстәыла, Германиа, Ҭырқәтәыла, Израиль уҳәа акырџьара. 7 шықәса ирҭагӡаны иҳамоуп алҵшәақәа. Ҳара ацхыраара раҳҭеит 150-ҩык ахәыҷқәа, ачымазара бааԥс змоу. Урҭ иахысит 250 амедицинатә курс, еиуеиԥшым амедицинатә центрқәа, Урыстәыла, Нхыҵ иҟоу иреиӷьу ацентрқәа рҿы. 7 шықәса ирҭагӡаны еизган 50 миллионк инреиҳаны аԥара, урҭ зегьы шьҭын ачымазара бааԥс змоу рыхәышәтәрахьы. 7 шықәса ирҭагӡаны ҳара имҩаԥаҳгеит 100 инареиҳаны агәыҳалалратә акциақәа, урҭ рхы аладырхәит зықьҩыла ауаа, Аԥсны иқәынхо мацара акәымкәан, Нхыҵ инхо ауаагьы. Афонд иамширан иԥхьаӡоуп аԥҵара 15. Убри арыцхә азоуп 7 шықәса раԥхьа афонд акциа хада «Еицеиқәҳархап аԥсҭазаара» анхацыркыз. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны ахәыҷқәа ирықәхарџьыз аԥарақәа реизгараҿ рлагала ҟарҵон дара рԥеиԥш зыгәхьааз ауааԥсыра. Ауаажәларра даҽаӡә ихьаа ицеиҩшара ишазыхиоу арҵабыргуеит ахәыҷқәа рчымазарақәа ириааины, ахәыҷра иацу агәырӷьара, иалахҿыхра, ргәазхара ирнырырц азы иҟарҵо адгылара. Ари аамҭа иалагӡаны имҩаԥган еиуеиԥшым ахырхарҭақәа змаз асоциалтә акциақәа. Уи анаҩсгьы ауаажәларратә ҭыԥқәа рҿы иқәыргылоуп агәыҳалалратә ԥараизгарҭақәа. Иара убас хаҭала ауааи еиуеиԥшым аиҿкаарақәа рхаҭарнакцәеи афонд ахь аԥарақәа хырыԥхьаӡалоит. Амра Зарандиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аспорт жәабжьқәа. Уажәы шәидаагало анҵамҭа изкуп пара-тхэквондо азы еиуеиԥшым ачемпионатқәа рҿы изныкымкәа аԥхьахәтәы ҭыԥқәа аанызкылахьоу аԥсуа спортсмен Леон Ҵәыџьба. Аԥсны амилаҭтә олимпиатә еилакаҿы адныҳәаларақәа идикылон ааигәа апара-тхэквондо азы Урыстәыла иачемпионхаз Леон Ҵәыџьба. Олимпиатә еилакы аиҳабы Валери Аршба аспорт азҟаза иқәҿиарақәа дреигәырӷьо изеиӷьеишьеит, есымшааира ихьӡ адунеи иахыҵәаларц, аԥхьахә ҭыԥқәа игаларц. Леон Ҵәыџьба инапы злаку аспорт хкы аҿы еихьӡарақәа рзы Олимпиатә еилакы ахьӡала Валери Аршба аҳамҭақәа ианеишьеит. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа иасҳәар сҭахуп, иахьыҟазалакгьы аԥсуаа раԥхьа иргылан, аиааира аныргогьы ари зегь дароуп, егьа ҳәынҭқарра аан иқәгылазаргьы, сара сгәы иаанагоит ргәаныла Аԥсынтәыла азыҳәан ишықәгылоу. Аиааирақәа иаҭәазшьоит аԥхьа иҵегьы иӷәӷәаны, ирацәаны, ҳаргьы иҳалшо ҟаҳҵо, иара иԥхьаҟа дцо убас иҟалап. Ишәгәалаҳаршәоит, Леон Ҵәыџьба Даӷьысҭан имҩаԥысуаз тхэквондо азы Урыстәыла ачемпионат аҿы актәи аҭыԥ дшаԥсахаз. Иара мҩаԥысуан жьҭаара 19 инаркны 20-нӡа Махачкала. Афинал аҿы иара диқәшәеит Тверь ақалақь ахаҭарнак. Храундк рылҵшәақәа рыла уи дииааиуеит Леон Ҵәыџьба. Аспортсмен араҟа даанкыларц игәы иҭаӡам, иеихьӡарақәа ирыцҵо иаҳзеиҭеиҳәеит иаԥхьаҟатәи ипланқәа. Планы на будущее: чемпионат Европы, который будет состояться, пока по графику плана он неизвестен. Как его объявят, мы будем знать и будем готовиться уже на чемпионат Европы, принять участие в нём, одержать победу. А дальнейшие планы — попасть на Олимпийские игры к 2020 году. Аԥсуа спортсмен Леон Ҵәыџьба ааԥсарак ҟамҵакәа уажәнатә аҽазыҟаҵарақәа дырҿуп. Апаралимпиатә хәмаррақәа рҟны иара дықәгылоит Урыстәылатәи еиҵгәа акоманда далахәны. Аспортсмен агәыӷра имоуп аԥхьахә ҭыԥқәа руак игап ҳәа. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, уахынла ақәа леиуеит, ҽынла амш еилгоит, секундк ала аԥшаласра 13 метра. Уахынла 3-8, ҽынла 6-11 градус иԥхаррахоит. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.